Шала хайртының арлығы көрік жілер. Хабарлар тосыл парды, ХКС телевидениезінің көзіден ұзыры чабыз. Студияда Оксана Кайнакова. Пүл аршандығы музыка школызының үгірічізі Валентина Ильинична Тюкпиекова шаяша тоғызына 35 жыл толчатқынын танықтып, олығы ойын тұрғысқын. Анды олғынырдың саңы жақпазы үгірічілердің аршан күгілері өмелері аралысқыныр. Бұ өмелерінің ол үдек байрымнықшылары санылшы. Саңы жақты Валентина Ильинична Шибрік жылмының алнынды төстіп алған. Аршан күгілері өме төстілгінің пүл 5 жыл толша. Бұ көздігді шаяшы өмелерінің ойынан палып оларзыр. Аршандағы культура тұрызның чархсынызына толдырысық келген өкерке бұзықтық балылар, прайзы Валентина Ильинишнының холында өгіріншіткен олығыз қызы жығыстар. Оларны Валентина Тюкпиекова ХКС көктергілерінді ойнерға пазасар нерға өгіретші. 35 жыл мұның алынында пи аймандағы қызыл қарысуқ алды түрен үскін чит қысты, ағбындағы музыка училищезін тосқан соның, бұл алзар тоғынырға сықыныр. Анан сығары ол орындағы музыка школызынды тоқытшы. Валентина Ильинична пастап тоғыны пастанды. Менің паларым, ұлық қызым 8-12 жылдың. Олар школа шөрі пастанды, Валентина Ильинична үгірінігі шөргенер. Анан үкінші қызым, еще пастағы класқада шөргелікті. Музыкальный школыза шөрірі келген. Анан Валентина Ильинична аны, ну раз улық пезіздің шүрші, ше шүрзін. А позы еще Катя қызыжам еще школа, общеобразовательный школа шүрбен. И вот Валентина Ильинична пірте паланы піргерет пыжын. Кем аға шүрігі хынжын, прайзын алжын, прайзын үгіретчын. И вот тыжын, еще буква пілбенжа, а уже бұнуты пілша Катя палама, которая прямо хайда-хайда хынып музыкальный школа зашүрген. Аның үзінжі қызыжам тоже Валентина Ильинична зашүрген. Анан внугым менің Пархажам Никита Катажиков тоже Валентина Ильиничнада үгірінген. Анан ар менің прайпаларым внугым Валентина Ильиничнада прайз үгірінгенер. Валентина Ильинична тоғызына прай күзін сәлші. Хайда-хайда ответственный кызы. Палаларының прай хадақ таланттарын прай сығаршы. Сыныза пар сығарып, балалар, чтобы уйет пазынар, шақсы өткін тудын зынар сенеді. Шақсы олдың неме тоғын шия Байрамның ерді чаячы өгіретші көпчілік сөздер чоқтылғанар, алғысты старпазы сайықтар читірілген. Валентина Ильинична балы жақтарды пістің бұрай көпшілер, пустынның шоқтыларға өгірет салған, сарым ерға, плесет саларға, ананда басқан емеге, күршелер қайты қалар өкеректер, сілігілер, бүйін тізің бұйнеме шей істен емені, мен бұрай музыка школызының преподавателерінің Валентина Ильинична, олар прайвара қадымында тоғыншылар, неңде жыл пыстамадып,
концерттер көршілер барайбыз, қада тоқшы, ненде жылы ешті, анде жыл біз қады. Анағары бүйін Валентина Ильинична барай, шүребістің сыйлып шамыз, бұны мәне қада балы жақтарының аттының мазылар, ерді тоқсылан барай коллективтерінің қады, өшетелерінің қады, шейіз отырсынлар. Үлі құнаң сұрырмен. Чоқ тұтқын пұлғын ұлы Валентина Тюпиекованы хакас культурызын көтіршіткінін таңықтан. Анзы тектің неміз. Ол домры клазын тосқын кізі. Музыка школызында чатқыны апарғын. Соның үгірічінің сұрынызының басқы да хакас көктергілері алғыныр. Как раз ол жылырды ансамбль басталған. Мен пресель прохома болғам Аршановский совхоздың. Аның Валентина Ильинична үші мега конкурс қабаларды апырағы керек түші. Кенелдің мұнды немесе ағбан зашы, а бірде ақшы жоғы бірде емет шоғылы. Аның мен түшім глава болған Владимир Ильич Карачаков председатель совета. Аның паршес, мен түшім машина берім түші, скорый помощь. А бензин мен правком жығы болып сұрыншым, ол пістің жұбалылар түшім. Берелер түшім ақша бензинге, анды күн үшті азыреге. Еді аның біз еді жүр сұқыпсы, бір ай жүрді ал жүр сұқыпсы. Ау қайда күстін жүр, Валентина Ильинична, қайда анды кізіне неме күйдір бізге. Менің олғым ансамбльді шойынан, аның неме сейтік тұстырды, біз бір земячілік пулысып, саның балары кішечік олжан. Мал тұтпызың алды, алжың жер жоғыл ақша сүтнеме ол түсті. Аның керек болса пістің олғым ерімнеме ұттарт берші, жәнчір, пірейді қарады сағыл бензалшыда қарады старт берші біз. Еде болыз, жүр. Аның соның правком неме өделяк болып ергі біз қазқы национальный инструмент қомыз. А бірде чоқ болған инструменттер. Аның қомыз салып ергі біз. Аның чүрс қыпс, пісері Трошкин совет ветеранов, там Москвадың представителі ағылжан. Аның біз аңды балыларды күйсішіп, сарынышіпс. Аның спонсорский помощь беріп, ешке жатқын, бір жатқын школыға зайлап ерген правком. Аның еде чүрс қыпс, айты істарға жүрсіп сұқады. Бұды өмінің болысып сағым саңы жық өмі де бірай хакас көктергілері бір. Олар ұда аймық марғыларға чүршелір. Чаячы кізет ұзан хадида марғыларды арылзырғы керек. Посты көздергі пасқызын көрергі. Олғынырның саңы жық өмінің арылысшылары тұзан ұда алысып отыршылыр. Хайзы балыр үгірін ұзын тозыпсшылыр. Аның кішігілері келші. Олғынар ансамбльді менің неме пучыларға неме олғынар басқы неме чылзай алысшылар прайзылы талантлы болып бейжілер способны болып бейжілер қайдығыда неме способны болып запалы неме қадетшілер гундошниктер неме неинтонирующий болыр норды прай сеніғы прай қадысы қаршым. А бір жақсы ойнап болып бейжатын сарнап болып бейжатын баланы сығар бозың. Ол болының мұшты ғадеттегі қазықтып неме развиция комплекс. Ана армин орды прайзын, президент үшілер. Атығы болы бірде қайделі бұз ойынып, қайделі бұз болсы сен әді сарнап шы. Заңыз ғарбан армин түшім қайдей мен анық едіп зім. Ол болы чүрізін, главны неме де сабдар бозырызын, тұқлы бодырызын, сарначық бозын мә, но сен әді прайзын қады болзын. Ана да өмін болығы дозын, өмі бір нөсе бір әжелі, тұрдынығы үгірішім ол болырды, ұштып ұндығы болғандыр. Жылға неме
тоғын мындағы ашандағы ұлғынырды маттап сағынған постыліне үгіредігі. Қайды неме постарын сарнызың, постылінің сарын сарнызың, я неме, неме смыслын білбейзің. Анар долбаларға қарды сүсті неме чоқтап тәперізің олырын тұсалшылар. Анарды уға сейтік, бірзарынан ол сейтік олғанарды бидей үгірді болаға жы. Бірзарынды мұғыт 2 жылдай үгірінігі бірезі. Анарды ұтанзы ғадеді тұтық болшы. Мен сақшым, бұбалылар постелін білген болса, мен көбейірік, со 9 жылдай шықсым. Еді сақшым. Валентина Ильинична позы уға күстінші кізі. Музыка школызынды балаларыны көге үгірдірдің басқа, ол 2 өмінің ұсты паршы. Аға қозы басқы өмілерді көгжі болып аралысшы. Қады келісігі келісе постоянно шоқтызырғы. И тоғынырғы, и әрлерғы. Бірсінді немеге шөргі біз түгі неме. Ношыл болды. 5 жыл жейіп барды, наверное, түгі неме. Ансамбльдің шөрше біз ойныпша постоянно оркестрді. И амин ансамбльға шөршем. И бізді все время олы аккомпанировать болшалы. Неме. Мені лично аккомпанировать болған ол түгі неме. Тақпақтадың қой бол тақпалығын ұрланды түгі неме ағбынды. Аның немеге занальныйға кірпірғып сол номердің. Андырла біз бір номеріне қады. Ола аккомпанировать болған оркестр. Балладың най шақсы тоғынжа. Мен сағынжам прайк үшін берше, ашық шүренің, прямо сағыстың баллан үгірдігі қарысы. Тадыр тіліне, тадыр ұрлаға, тадыр тақпақтаға, тадыр мелодияланы, штоп білзінне. И бозы амқады ұрлапша оладың балладың, штоп олы шақсы ұрланы. Най мақашы, най күстік, тоғысқа сынбалы. Бізде жоқ дегі неме аршандығы, мындағы немені жоқ дегі сағынсы же, Ильинична ол не только неме музыкальный школыды неме мәтші. По қысқы саңнары, айтыс болса праздыды ол мәтші, участвы болшы. И сарын, аның мен елігі жасы болғанда, ежімнің әлі сарын басыпсығым. Ол ноталарға басыпсығым. Қысқы саңнарын тұтпалшыпсы. Анан шатқан 98 бұл бұды бізді первый раз симпозиум. Анды біздің тоже лауреат диплом психелігінің, Ванзинилишінің. Всероссийский фестиваль сельских женщин Мордовии зірі. Анды екі гран-при алғыз. Пастағызын Валентина Ильинична шатқан ойынан мен қайылам. Екінші гран-при Валентина Ильинична ұс құлығызы. Ол мұндығы немі чаяшы кізі сақшым, пірлі қырынды неміз аның күйф асылшы жолыр. Не только вот палылырдың инструменттің біде, а ол ұс құлы, ол апырған пальто палған пузы. Күйф азақтыр апырған, күйф немі выставқаға апырған. И біз ол выстав прикладной искусының Россиды гран-при албальшыпс. Байрымның иіріні Валентина Ильинична ұстап жатқан пазы бір үмі жазыпсыған. Ол шандағы музыка школызының үгірішілерінің үмізі. Аршан көгілері адалча. Бұ үмі тақпықтар пазы сарынар толдырған. Чоқтерға керек Валентина Тюкбиекова қайзы сарынарны оға келістірі көге пазы ненжі дөңге салып отыршы. Hayla.
Валентина Тюкпиекованы пайрамнан алғыстерға туған чағынары, чирсуғжылары, өрілері келгенер. Идюкчылық алғыстыстыр ал чөбінің, депутатар чөбінің, паза Алтай Айманан культура ұстанызының, паза олығылар чөбінің болғынар. Валентина Ильинична алдағы паза аймақтағы чұртысты өткін аралысшын ұзы. Қазық жүрзін. Балалары кішігді болыс ұдырдүйдір үскірс көпсе, ам балалары ұжылық болыс сейдір үс. Анары балалары, бархалары бірайзы қазық болсын. Анды оқ ашықшар, шаяқшы кізі болсын. Иде сақшы. 309-ын арлып пөзік балық берген қызы Валентина Ильинишнаны Кремльді бұ өмілерінің қады көрірге сақ жамкен. Ол сақсты залдағы чон үзік айы сабызына ұдырлан. Чырсуғжылары көгіде үзінчелер, аның күстінші көйдір базымыз қылин чақсы білчелер. Қайда қызы аның болыз құсырза, ол сегда болыз арға келші. Вот, оға ответственная. Доброжелательная. Ну, раз ансамбльна, вообще Баргащил уже пюнтанах тапшабыз, и уже музыкальный работник тадан хада писчил, тюста болган шонку глиры ансамбльны. И она нар... Вот ол же анын, ну, показатели, анын тоғызынын, что уга өткен... не только пистан алынын шуртында, и республиканын прашуртызында араласыча. Хынған 9-тың салттыры ода пөзік болчы. Валентина Ильинична ерткін чуларын зәркөрі диктің нәппу чулны талабендірзім түпчі. Бұс жонының сарын көгілері, аның чүрене күчігдің чағын болғыныр. Үлікіндер болзы, үлгізем неме таяғым, неме сарныз тақпақ тасыңыр. Бұрай олғандар 40-тың шылығы барысылыр. Амин пөзіндес ғыбал, банды занавеске алтының ғылырды таңына бодыр жаңызым. А немедді қадейді таршаң бұқтыр, неме, иде сақшым. Ол менің қадей чолым болыр деп сақшым. Yeah.
Хакас фильм студия на тохстимнавше. Хоз фильмның өн матыры кшег чеуға өткен халықтыр 6-10 постелен пшеткен хакас хазыжақ болар. Сағымзы кшег актриса табылғалақ. Кинода сорынырғы сақын чатқан хазыжақтарны сақыпшалар кастингті. Ол пасталар шибіргі писмайды 11 жасты шеңіз культура кінінді. Хакаседағы хазны телекомпаниясының хакас редакциясы идек схыжа хоз фильмнер суркюрген. Пу көздік дәсірір шибірге пишылманың алнанды темнелген шаяшы тоқсты палып оларзар. Депот. А что тут барды? Ирка замолчала, шатан. Кем даст вообще? Ласка, здравствуйте, а? Ну, как-то,
Тебе псалка. Ну, кызы сахарша. Мен барып заманы бар мүмді. Бар мүмді. Тоқтаңыр. Тоқтаңыр. Изенер. Айкенти. Син дашы заламда барбасың ма? Барбыз. Базым ақыршы. Клара, пре өтіске қалас білдік. Магазинді пре қаласты пақыстырлар. Сықпақтыр. Че, ерсі бол, азым бол. Түгі, ит қалпы да че, шеңіма бар-бар болды. Жоқ, жоқ. Андейді күздер сақыпшалар. Че, андықты бұлзы. Бірепей мәне, асы ерсі болызың сынапта. Жоқ. Шәрер, аным жоқ. Си аным жоқ. Аным жоқ. Аным жоқ. Пу. Сен аны бүді зағыдың ма? Жез кемнеп салықты. Пшеқ түзікше. Жалғас күздер түзінде көрші. Тусты не бей тюхкет. Амды пыльтистык, но газин мины даша зар с газом. Костук киз болтарайна. Юкенчий, хайте пыльчезым. Не сирирты. Мының бістің тұзы бұсты осылша, Хакас телевидение зәсірерге шапсық көздігілер темнапші. Таңды поғы тұстапсты көріңер, аным жақтар.